Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Luput Channel. Di video perdana ini saya akan unboxing sekaligus review obat herbal yang biasa saya pakai untuk flu dengan harga terjangkau 63.330 saja. Oke, check this out. Di sini terdapat tiga obat herbal, yaitu susu kambing, madu asalama untuk flu dan batuk, dan salep ajaib yaitu salep wasiat guci pusaka. Yang pertama kita review tentang susu kambing. Di sini mereknya Gomars. Di sini saya bukan promosi atau endorse, tapi benar-benar hasilnya luar biasa. Yang kedua yaitu madu asalama 8 in 1 yang biasa saya pakai ketika flu batuk. Dan yang ketiga yaitu ada salep wasiat guci pusaka. Di sini untuk salep kulit, teman-teman. Yang pertama kita akan unboxing dulu susu kambing. Di sini saya akan buka. Susu kambing ini berkhasiat sangat banyak ya teman-teman. Apabila teman-teman punya penyakit lambung atau masalah pencernaan, di sini kita bisa minum susu kambing. Di sini bentuknya dalam bentuk bubuk. Kita buka dulu ya teman-teman. Kita lihat di sini dalam bentuk bubuk. Ada juga susu kambing yang berbentuk saset dan dijual di pasaran atau online. Kita lihat di sini bentuk bubuk dan kemasannya juga sangat rapi dan emang literannya juga terjangkau. Dan yang kedua saya akan mereview tentang madu asalama yang biasa dipakai untuk obat batuk, flu, pilek, dan lain-lain. Obat asalama ini banyak manfaat dan khasiatnya teman-teman untuk penyakit ringan seperti flu, batuk, demam, sariawan. Apabila teman-teman baru awal-awal gejala penyakit tersebut, langsung saja minum ini. Insya Allah penyakit akan segera mereda. Dan satu lagi keuntungan obat herbal ini tanpa efek samping karena terbuat dari bahan-bahan alami seperti madu jahe, zaitun, pegangan, daun mint, habatus sauda, temulawak. Di situ ada bahan-bahan alami terdapat pada obat ini. Apabila teman-teman punya keluhan pada obat kimia yang punya efek samping, langsung saja minum obat herbal ini. Dijamin insya Allah penyakit akan mereda. Karena saya sendiri sudah mencobai 2-3 hari langsung mereda. Dan di sini kita lihat brosurnya. Insya Allah bermanfaat. Asalama 8 in 1 mengobati batuk berdahak, flu, pilek, demam, menambah stamina, mengobati sariawan, panas dalam, sistem pencernaan, sakit kepala, mengobati gangguan pernapasan, dan lain-lain. Di situ juga terdapat aturan minumnya ya teman-teman. Madu asalama ini cocok sekali untuk teman-teman kalangan anak-anak, dewasa, maupun yang sudah orang tua. Karena obat ini tanpa efek samping. Nah, di sini kita lihat aturan minumnya untuk anak-anak 3 kali 2 sendok teh, dewasa 3 kali 2 sendok makan. Komposisinya juga terdapat madu jahe yang tadi saya bilang, zaitun, pegangan, daun mint, temulawak, dan habatus sauda. Untuk literannya sebanyak 200 ml ya teman-teman. Karena madu asalama ini sudah dengan literan segitu kecocok. Dan yang ketiga ada salep wasiat guci pusaka. Nah, salep wasiat ini kebetulan saya pakai untuk anak saya. Apabila anak punya gatal-gatal atau bentol, maka insya Allah cocok untuk obat herbal ini karena tanpa efek samping. Nah, di sini asal kegunaannya akan saya baca: mengobati penyakit kulit, gatal-gatal, luka bakar serta menghilangkan bekasnya. Aturan pakainya juga oleskan saja pada penyakit yang terluka atau gatal-gatal atau kena bentol. Langsung saya buka saja obat herbal ini. Memang isinya sangat dikit ya teman-teman, bentuknya juga oval, habis dalam 5-7 hari. Dan untuk harga sendiri sekitar 15.000, dan madu asalama yang tadi saya review 25.000 dan susu kambing 23.000. Dengan harga segitu sudah cukup untuk saya mengobati beberapa penyakit dan manfaatnya hasilnya juga sangat banyak. Jadi ya worth it ya teman-teman. Cukup sekian saja review dan unboxing kali ini. Semoga infonya bermanfaat untuk teman-teman sekalian.
Dan next saya akan review obat herbal lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.